Афӕдзы цалх кӕронмӕ фӕтулы ӕмӕ нӕ алкӕй къӕсӕр дӕр ног аз тынгӕй-тынгдӕр хойы. Йӕ хорзӕх уӕд! Къуыри ма дыууӕ хатты изӕррады сфӕлдыстадон къордимӕ сӕмбӕлдзыстут. Абон сӕ фыццаг. Афтӕ нымайынц, ӕмӕ, дам, адӕм афӕдзы фӕстаг бонтӕм иучысыл сӕхи фӕуӕгъддӕр кӕнынц се рвылбоны сагъӕстӕй. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Фау уӕм нӕ хӕссӕм, мыййаг. Уый нӕ, фӕлӕ ма уӕ хонӕм нӕ равдыстмӕ бакӕсынмӕ. Цы зӕгъӕм, уый та ис. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы ӕрмдӕснытӕ уыдысты Мӕскуыйы сӕ дӕсныдзинад ӕвдисынмӕ. Цы бафтыд сӕ къухы, уый зӕгъдзыстӕм, уӕдӕ ма комкоммӕ эфиры авналдзыстӕм Иранмӕ. Дӕлӕ Кӕсӕг-Балхъары арӕнмӕ ввахс цы ирон хъӕу ис, уымӕй нӕ зӕгъын, паддзахады кой кӕнын. Цӕмӕн, уый уӕ нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Афтӕ ма бӕстондӕр базондзыстут, нӕ телеканал цы ног проект бацӕттӕ кодта, уый тыххӕй дӕр. Ӕрбахуыдтам ын йӕ амонджыты. Ныр уал мӕнӕ чызджытӕ куыд вӕййынц, афтӕ сӕ сӕртӕ фасынмӕ ӕмӕ сӕ былтӕ ахорынмӕ ауадысты. Райдыдтам уӕдӕ. Фынддӕсӕмӕй нудӕсӕм декабрмӕ Мӕскуыйы экспоцентры цыдис ӕппӕтуӕрӕсейон юбилейон равдыст «Ладья. Зимняя сказка-2021», зӕгъгӕ. Ӕрвылаз ӕм ӕрӕмбырд вӕййынц 1600 архайӕгӕй фылдӕр. Сфӕлдыстадон иугондтӕ ӕмӕ хӕдбарӕй кусӕг дӕснытӕ вӕййынц уыдон. Ӕмӕ уыцы ран йӕ арӕхстдзинӕдтӕ нӕ республикӕ ма равдиса, уый гӕнӕн нӕ уыд. Афӕндараст кодтам мах дӕр нӕ минӕвӕртты адӕмон аивады рӕзты центры хъӕппӕрисӕй. Семӕ бирӕ куыстытӕ аластой, адӕм сӕ цӕст кӕуыл ӕрӕвӕрдтой, ахӕмтӕ. Сӕ цӕст сыл ӕрӕвӕрдтой, уый та зонӕм суанг социалон хызӕгтӕй дӕр. Бирӕты бафтыдтой дисы. Фӕлӕ ардыгӕй райсоммӕ куы фӕдзурон, уӕддӕр хабӕрттӕ йӕхи цӕстӕй фенджытӕм байхъусын хуыздӕр уыдзӕн. Уыцы фадат та нын аизӕр ис. Ӕрбацыдысты нӕм ӕрмдӕсны Даураты Зӕлинӕ ӕмӕ центры кусӕг Кцойты Виталий. Уӕ изӕр хорз ӕмӕ нӕм цы бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны, гъе уый хорзӕх уӕд сымах дӕр. Дзӕбӕх ут. Изӕры хорзӕх уӕд. Зӕлинӕ, ды дӕхӕдӕг уыдтӕ ӕвдисӕн йӕ уыцы равдыстӕн мӕ уал дӕуӕй райдайӕм. Дӕ хорзӕхӕй, цы аластай ӕмӕ цы фенын кодтай мӕскуыйӕгтӕн? Канд мӕхӕдӕг дзы нӕ уыдтӕн. Чи уыди уыдоны кой дӕр ракӕнӕм? Тынг бирӕ. О, иу дыууиссӕдзы бӕрц уыдысты, кӕй куыстытӕ аластам, уыдон. Нӕхӕдӕг та уыдыстӕм авд адӕймаджы. Уыдоны хсӕн мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн. Мӕ цы дзаумӕттӕ аластон, уыдон мӕнӕ ам дӕр ӕвдыст сты. Сылгоймаджы фӕлгонц аив чи кӕны, ахӕм дзаумӕттӕ. Хӕрдгӕ хуыд ирон нывӕфтыдимӕ, ахӕм лыстӕг дзаумӕттӕ ластон мӕхӕдӕг. Хер адӕм та сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ фӕхӕлоф кодтой, афтӕ зӕгъӕн ис, Гиджраты Назимы диссаджы керамикӕйыл, дурын дзаумӕттыл. Фӕхӕлоф кодтой, цы хоныс, Зӕлинӕ? Армукъа уыди. Армукъа уыди. Йӕ фылдӕр, йӕ нысаны йӕ фылдӕр уыдис армукъа. Ӕмӕ ӕлхӕнгӕ кодтой дзаумӕттӕ ахӕм ног азмӕ сӕ хӕстӕджытӕн, се рдхӕрдтӕн лӕвӕрдта. Ӕмӕ гъер уыцы дзаумӕттӕ уыдысты тынг Уӕлдай равдыст чи сарӕзта, Зӕлинӕ, уый рӕстӕгимӕ тынг хорз архайы, уый бамбӕрстам. Ног азы хӕдразмӕ. О, да, о, ӕмӕ уый тыххӕй йӕ саразынц. Уыцы фӕстаг мӕй, афӕдзы фӕстаг мӕй ног аз агъоммӕ, цӕмӕй ӕрмдӕснытӕ дӕр дзӕгъӕл ма сӕфой сӕ куыстытӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕм, нӕ, ӕмӕ дзы исты спайда кӕной. Ног азы агъоммӕ адӕм адӕмы алкӕй дӕр фӕхъӕуы исты лӕвӕрттӕ ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ йӕ приурочить скодтой уыцы бӕрӕгбон, уыцы равдыст. Зӕлинӕ, афтӕ зӕгъыс, мӕнӕ дам сылгоймаг аивгӕнӕн дзаумӕттӕ ӕрбахастон, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕртӕ дӕхи уӕлӕ цы кӕлмӕрзӕн и, уый дӕр дӕ тынг аив кӕны. Уый мӕхи конд кӕлмӕрзӕн нӕу, уый у Ира, Кочиева Ирайы конд кӕлмӕрзӕн. Ахӕмтӕ ма дзы уыдис. Ӕз кӕй ахуыр кӕнын, уыцы чызджыты ахӕм кӕлмӕрзӕнтӕ цыллӕхызтӕ, Соколаты Катяйы цыллӕхыз, Дзуццаты Дзерӕйы цыллӕхыз, уыдон тынг зӕрдӕргъӕвд, тынг диссаджы фӕсивӕд сты, алцӕмӕ дӕр тынг хорз арӕхсынц. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма, ахӕм равдысты фыццаг хатт уыдтӕ ӕви ма дзы? Дыккаг хатт уыдтӕн. Фыццаг хатт уыдтӕн стӕсӕм азы. Ӕмӕ ма хер дыккаг хатт. Ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, дӕхи та дисы цы бафтыдта уыцы равдысты? Ӕмӕ дзы цы нӕ уыди, цы нӕ. Уӕрӕсейы алы къуымтӕй уым цас адӕм уыдис, цы диссӕгтӕ дзы равдыстой, уӕдӕ сӕ дӕсныдзинад дӕр, уӕдӕ канд ӕрмӕст ӕрмдӕснытӕ нӕ, уыдонӕн кӕрон нӕ уыди, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр ноджыдӕр сӕ аивад, сӕ кӕфтытӕ, сӕ зарджытӕ. сӕ уӕлӕдарӕс. Ода махӕй дӕр дзы гъер Мӕскуыйы цы диаспорӕ ис, уырдыгӕй нӕм уыди уазӕг Мурасты Тимур, йӕ ансамбль Алания-имӕ ӕмӕ равдыстой диссаджы концерт. Раст дзы адӕм уыйбӕрц ӕрӕмбырди уыцы концертмӕ ӕмӕ бандӕттӕ дӕр фаг нӕ кодтой, сӕ фылдӕр лӕугӕ кодтой. Уыйбӕрц зӕрдӕмӕ цӕуы нӕ музыкӕ, нӕ кафт. Ис нӕм гыццыл ӕрмӕгмӕ нӕ кӕфтытӕ кӕм сарӕзтой, чи уӕм ӕрбацыд, уыдон уый дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй равдисой, ӕмӕ дарддӕр мах нӕ ныхас кӕнӕм, куыд кафынц ӕмӕ уын куыд саив кодтой уӕ бӕрӕгбон, уый. Уӕртӕ уынӕм равдыстӕн йӕхи, кӕфтытӕ ӕртӕккӕ фӕстӕдӕр равдисдзыстӕм. Фӕлӕ, зӕгъ-ма, Виталий, дӕумӕ у мӕ ныхас. Куы цӕттӕ кодтон ацы равдыстмӕ, уӕд уӕ сайтыл ахӕм хъуыды бакастӕн, зӕгъгӕ, дам, ахӕм равдыстытӕ пайда сты Уӕрӕсейы цӕрджыты хсӕн хӕлар ахастытӕ фидар кӕнынӕн. Уый цӕгдӕр ахӕм нысанимӕ у ӕви уый уыцы нысӕнттӕй иу у? Ерысы мӕхӕдӕг аргъ вӕййын равдыстыты афтид Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр мой хорз у. Адӕм кӕрӕдзийы базонынц фылдӕр ермӕнӕ, ӕрмӕй чи архайы, уыдонӕн чи цы зоны, нӕ басусӕг кӕны иннӕмӕн радзуры, цы куыд аразын хъӕуы, стӕй кӕрӕдзимӕ ахастдзинад вӕййы ӕмӕ ӕртӕккӕйы заман уый ӕнцондӕр у. Рӕвдзурӕн хӕтӕлтӕ бирӕ ис ӕмӕ кӕрӕдзимӕ уынаффӕ дӕр бакӕнынц, ома ай куыд саразон, куыд рӕсугъддӕр уыдзӕнис, афтӕ. Ӕмӕ махӕн дӕр уый хуыздӕр у. Зӕгъ-ма, Виталий, ӕмӕ мӕнӕ ӕрмдӕсныйы куыст чи кӕны, уымӕн ма йӕ куыст раздӕрау куыд кадджын уыди, ныр дӕр ма афтӕ йӕ бынаты ис? Ӕвӕццӕгӕн, махӕй фылдӕр никуы ис ахӕм адӕм ӕмӕ армӕй чи кусы, ома мӕхицӕй не ппӕлын, нӕхицӕй не ппӕлын, афтӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ... Мӕ цӕуыннӕ куы раппӕлай, уӕддӕр ницы кӕны, уымӕн ӕмӕ уӕхи дзы мӕнӕ къӕмдзӕстыг цӕмӕй фӕуат, уымӕй ахӕмӕй ницы уыди. Уымӕн ӕмӕ Ерманы мах адӕмыхӕттыты цас дӕсны адӕми къухӕй чи арӕхсы, ахӕмтӕ ӕвӕццӕгӕн никуы вӕййы. Цал хатты уыдтӕн афтид Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр, Флоренцийы, зӕгъгӕ, нӕ, уӕддӕр-иу махмӕ цыдысты, уӕртӕ-иу ӕвзаг нӕ зонын, фӕлӕ-иу уӕддӕр бадзысты, мах куыстӕм амыдтой къухӕй фылдӕр. Ӕмӕ махӕн дӕр уый ӕхсызгон вӕййы, ӕхсызгон вӕййы. Виталий, цӕмӕ зӕгъын, ныртӕккӕ, зӕгъӕм, ног фӕлтӕртӕ уыйас дӕр фӕндгӕ дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ фӕкӕны, фылдӕр сӕ мӕнӕ тагъд ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бирӕ хцатӕ чи радта, ахӕм куыстытӕ сӕ фӕхъӕуы. Арӕх фӕдзурын афтӕ, раздӕр къухӕй архайдтой иу фылдӕр, фӕлӕ ныртӕккӕйы дуджы ома мӕнӕ компьютер, компьютерӕй, ӕрмӕ чидӕр къухӕй афтӕ уый гыццыл ис. Фӕлӕ компьютеры архайынц, ома цӕмӕй тагъддӕр сараза ӕмӕ йын ӕнцондӕр у, цӕмӕй къухтӕ ма бафӕллайой, афтӕ фӕндыртӕккӕ, ома Сӕрымагъзӕй кусын, ӕвӕццӕгӕн. О, уый зындӕр у. Залина, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ дӕхӕдӕг цы куыстыты цур бадыс абон, ахӕм куыст чи кӕны, уыдон ма дзы федтай уым? Куыннӕ дзы федтон. Уӕрӕсейы сӕйрагдӕр ӕртӕккӕ заман, ӕртӕккӕ заманы Уӕрӕсейы сӕйрагдӕр центр у город, гыццыл город Торжок. Херхӕрдгӕ хуыды куыст чи кӕны, ахӕмтӕ. Ӕмӕ дзы ис фабрикӕ дӕр, ис дзы училище дӕр, кӕм ахуыр кӕнынц ӕрыгон фӕсивӕды. Сӕр сӕ фабрикӕ та кӕны ахӕм дзаумӕттӕ, ӕмӕ уыдон сты машинӕйы конд, къухӕй конд не сты. Хуыйӕн машинӕтӕ ахӕмтӕ сӕм ис, фӕлӕ къухӕй кӕй ахуыр кӕнынц, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Уымӕй дарддӕр ма ахӕм центртӕ Уӕрӕсейы къуымты алы рӕтты ис, Санкт-Петербурджы дӕр ис, ноджы ма ну, алы рӕтты, бирӕ рӕтты ис. Мӕхӕдӕг дӕр зонгӕ дӕн ахӕм дӕснытимӕ. Ацы равдыстыты руаджы базонгӕ дӕн семӕ. Ӕмӕ иу дзы ахӕм у Марина Теплицкая, зӕгъгӕ, мӕ рауагъта чиныг «Золотошвейное золотное шитье», зӕгъгӕ, для начинающих. Ӕмӕ мӕхӕдӕг кӕй ахуыр кӕнын чызджыты, уыдонӕн дзы рафыстон, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕсӕй фылдӕр экземпляры уыцы чиныг, ӕмӕ дзы пайда кӕнынц дзӕбӕх ӕнтыстджынӕй. Виталий, зӕгъ-ма, мӕнӕ Зӕлинӕмӕ хъусыс, равдыст йӕхи цӕстӕй чи федта, ӕмӕ мыййаг нӕ фӕсмон кӕныс, кӕй нӕ ацыдтӕ, ууыл? Фӕсмон уырбӕс нӕ афтӕ зӕгъӕм, уӕд хӕлӕг. Хӕлӕг, хӕлӕг дӕр хорз у, фӕлӕ. Нӕ мын уыди фадат, цӕттӕ дзаумӕттӕ мӕм нӕ уыдис, мӕм дӕ бантыст уыцы равдыстмӕ ацӕуын фӕзӕгъын афӕдзӕй-афӕдзмӕ, цӕмӕй уый размӕ кӕй арӕзтон, уыдон адӕм нал фӕдис кӕнынц ӕмӕ ног фӕлтӕр фӕнды саразын, сыл не хӕссын. Виталий, цӕмӕй нӕм чи кӕсы, уыдон афтӕ ма зӕгъой, Хуыцауы хатырӕй уыцы нӕлгоймаг цы куыст кӕны, зӕгъгӕ, уый тыххӕй ма йӕ дӕхӕдӕг зӕгъ, цӕй уӕлхъус лӕууыс уыцы хъуыддаг. Мӕнӕн мӕ мӕ дзаумӕттӕ сты иууылдӕр, зӕгъдзынӕн, сахаттӕ. Сахаттӕ ома мӕнӕ куы фӕзӕгъын сахат, уӕд сахатмӕ сахат, фӕлӕ сӕ хуызтӕ куы равдисын, уӕд сын цымыдисаг вӕййы. Цалцӕг сӕ кӕныс ӕви сӕ аразгӕ? Нӕ, аразгӕ йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Хъуыды дӕр зӕгъӕм, цавӕр сахӕттӕ вӕййынц? Уыдон Нарты фӕткъуы, Сафайы рӕхыс, Атынӕг, Бӕркад, Фарн. Ӕртӕккӕ ма мӕнӕ... Ацы ран, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл бынатӕй фезмӕлын дӕр ӕмбӕлы ахӕм ныхӕсты фӕстӕ. Ӕртӕккӕ мӕ фӕнды ма саразын мӕнӕ нӕ сахары астӕу сахаттӕ ӕмӕ мын иу цалдӕр азы хъуыды, фӕлӕ мын нӕма бантысти. Ердз-иу сахат мӕ фӕнды саразын дӕлӕ хъӕууонхӕдзарадон институт чи у, уымӕн йӕ иу фӕзыл ис хорз бынат. Ӕмӕ уыцы сахат уыдзӕн атынӕг. Ома мӕнӕ сельхоз институт, зӕгъгӕ, мӕм иу сахат атынӕг чи у, ахӕм куыст кӕнынц. Ӕмӕ уый кӕд хӕстӕг рӕстӕг бантысид. Виталий, хорз бынат цы хоныс, афтӕ йын бынӕй уӕлӕмӕ бакӕс-бакӕс кӕныс ӕви йын йӕ техникон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ куыд фидауид уыцы сахат, уый дӕ цӕсты уайы? Уайы, арӕх фӕцӕуын, къамтӕ дӕр дзы систон, алыхуызон къамтӕ куыд уыдзӕнис, скодтон сӕ мӕнӕ нырыккон технологиты компьютерӕй, ома куыд фидаудзӕнис, мӕ сӕ бирӕтӕм равдыстон, мӕ сын цымыдисаг вӕййы, мӕ фӕфӕрсынц кӕд-кӕд, фӕлӕ кӕд мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъӕн, ницы мӕ хъӕуы, ӕрмӕгӕн раттут ӕмӕ йӕ сараздзынӕн, уӕд нӕ сахар астӕу дӕр мӕ ницы хъӕуы. Сахар астӕу кой кӕныс, Виталий, фӕлӕ иу сусӕгдзинад барӕй ныхъхъӕр кӕныс ӕви цы, нӕ йӕ ӕмбарын нырма. Куы ныхас кодтам телефонӕй, уӕд ма мын иу фӕнды тыххӕй дзырдтай ӕмӕ уый дӕр куы зӕгъиккам. Уыцы фӕнд та Фӕнды мӕ стыр Зӕлинӕ бамбӕрста ӕмӕ сӕ кой кӕнын вӕйны. Тынг егъау сахат саразын, ахӕм сахат къӕдзӕхыл. Ӕмӕ йӕ иу лӕппуйӕн бацагуырдтон, лӕппуйы къӕдзӕхтӕ чи лыг кӕны, уый, ӕмӕ бацин кодта. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ницы мӕ хъӕуы, ӕз нӕ лӕвар ӕрлыг кӕндзынӕн къӕдзӕх, ӕмраст, ома ахӕм ӕхсызгон уыдис, уый дзӕвгар куыст у. Фӕлӕ уыцы сахат уыдзӕн тынг егъау. Ӕмӕ мӕ афтӕ фӕнды, кӕд мӕ бантыса, ома цӕмӕй афтӕ радзурой мӕнӕ Ирыстоны аразынц ахӕм сахат, кӕцы тырндзӕнис Гиннесы чиныгмӕ, зӕгъгӕ, ӕппӕты стырдӕр сахат къӕдзӕхыл. Мӕ уыдзӕнис хуымӕтӕг фсӕйнӕгтӕй нӕ, фӕлӕ бирӕ чи фӕлӕудзӕн дзӕвгар рӕстӕг ахӕм фсӕйнӕгтӕй. Ахӕмтӕ никуы и дунейы? Никуы ис. Агуырдтон ӕмӕ никуы ис. Зӕххыл ис, фӕлӕ къӕдзӕхыл никуы ис. Уӕвгӕ, уый зӕгъинаг уыдтӕн, стыр сахӕттӕ алы рӕтты бирӕ и. Ис, уӕлӕ Эмираты кӕмдӕрты, фӕлӕ мӕнӕ къӕдзӕхыл, зӕгъӕм, ахӕм никуы ис, никуы ссардтон. Виталий, уӕдӕ, зӕгъӕм, фезмӕлынмӕ цы хъыгдары? Фезмӕлынмӕ паддзахӕй аразгӕ у. Нӕ мӕ хъӕуы, ома мӕ дзы мӕхицӕн исты бакусон, ницы ӕрмӕгӕн мын раттут, фӕкӕсут, ӕндӕр ницы. Зӕгъ-ма, Виталий, афӕдзы кӕрон хатдзӕгтӕ кӕнын фембӕлы. Ӕмӕ, зӕгъӕм, уӕ центр цавӕр ӕвӕрӕнтимӕ бацыдис, мӕнӕ цы афӕдз фӕндараст кӕнӕм, уый фӕстаг бонтӕм? Центр уым бирӕ хорз куыстӕй. Мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, ахӕм куыст, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ гыццыл музей, зӕгъгӕ, афтӕ бацу ӕмӕ дзы уырдыгӕй къӕхтӕ мӕ нал фӕфӕнды рацӕуын, ома уым баззайын. Фӕзӕгъын мӕнӕ 15 минут, фӕлӕ дзы дыууӕ-ӕртӕ сахаты баззайын, уырбӕс дзӕбӕх куысттӕ дзы ис. Ӕмӕ уыдон иуылдӕр нӕхи адӕм арӕзт сты. Мӕнӕ дзы кӕцӕйдӕр сӕ ӕрбаластой кӕнӕ ницы, ахӕм дзы ницы вӕййы, иуылдӕр къухӕй. Фылдӕр кӕндзысты куыстытӕ? Фылдӕр зын фарста у, уымӕн ӕмӕ, ды зӕгъын, адӕм куыддӕр компьютерӕй сӕ фӕнды кусын, ӕмӕ уый тыххӕй. Зӕлинӕ, нӕ рӕстӕг фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды дӕу дӕр афӕрсын. Иугӕр Виталий хатдзӕгты кой кӕны, уӕд мӕн та фӕнды дӕуӕй дӕ фидӕнмӕ нысӕнтты тыххӕй фехъусын. Равдыстмӕ ма дӕ бафӕнддзӕн, уый мӕ бауырныдта. Ӕппӕты разӕй ахуыргӕнӕг дӕн, ӕрмдӕсны та уый фӕстӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг цыдӕриддӕр зонын, уыдон иууылдӕр мӕ фӕнды бафтауын рӕзгӕ фӕсивӕдыл, цӕмӕй ма фесӕфой, цӕмӕй ма амӕлой, мах фӕстӕ ма дзы истытӕ баззайа, уый мӕ фӕнды. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ уд цы у, уымӕй хъарын ӕрыгон фӕсивӕды сахуыр кӕнын. Ёй мӕ сӕйрагдӕр нысан ёй у. Уӕдӕ мӕхӕдӕг дӕр куыннӕ, мӕнӕ ацы касинкӕтӕ чи сты, уыдон сты тынг сӕ агурынц. Ӕмӕ мын мӕнӕ Виталик куыд загъта, уыйбӕрц рӕстӕг мын нӕй ӕмӕ уӕй кӕнынмӕ, зӕгъгӕ, нӕ, мӕнӕн дӕр уыйбӕрц фадат нӕй, уый тыххӕй мӕ гъер исчи заказ куы скӕны, уӕд цалынмӕ уыцы заказыл фӕкусын, уӕдмӕ та иннӕ ӕрбахӕццӕ вӕййы. Ӕмӕ уыдоныл архайын ӕмӕ архайын. Ӕмӕ уый дӕр мӕнӕн ӕхсызгон у. Хӕй у нӕ ирон адӕмы, нӕ ирон сылгоймӕгты фидауц, нӕ? Ӕмӕ куыннӕ амӕла, ӕмӕ йыл фӕсивӕд хӕлоф куыд кӕной, уый мӕ фӕнды. Ӕмӕ афтӕ рауайы ӕцӕгӕйдӕр. Емӕ уын бантысӕд. Мӕ зӕрдӕ уын уый ӕргомӕй зӕгъы. Бузныг уын абон махмӕ кӕй ӕрбауадыстут, уый тыххӕй ацы зымӕгон изӕр. Нӕ уазджытӕ уыдысты Ксойты Виталий ӕмӕ Даураты Зӕлинӕ. Мах та сӕмбӕлдзыстӕм нӕ иннӕ уазджытыл рекламӕйы фӕстӕ. Ныр та фӕсарӕнтӕм ӕвналӕм, зӕрдӕ уын куыд бавӕрдтон, афтӕ. Ныртӕккӕ балӕудзыстӕм, ӕвзагӕй нын хӕстӕг чи у, уыдоны кӕрты, растдӕриддӕр Ираны. Комкоммӕ бастдзинад нын уыдзӕнис ирайнаг горӕт Абхазимӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ дзы цӕры, ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй бафӕндыд, ахӕм ӕрыгон лӕппу, Шаян Джавади. Цӕуы йыл 35 азы, ныридӕгӕн уал сдзырдта цалдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзагыл, фӕлӕ кӕддӕр бамбӕлд ирон адӕмы тыххӕй зонинӕгтыл ӕмӕ йӕ уыдон сцымыдис кодтой не взаг ахуыр кӕнынмӕ дӕр. Нырма йыл дзургӕ нӕма скодта, фӕлӕ уый хыгъд Шаяны къухы бафтыд ирон фысджытӕй иуӕй-иуты уацмыстӕ фарсимӕ ратӕлмац кӕнын. Куыд ӕгъдауӕй, уымӕй та йын ныртӕккӕ йӕхи афӕрстытӕ кӕндзыстӕм. Кӕрӕдзи ӕмбарынӕн нын баххуыс кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Ӕгайты Руслан. Афтӕ ма нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, Шаяны тыххӕй кӕй фӕрцы базыдтам, уый дӕр, филологон наукӕты кандидат Куыдзойты Анжелӕй. Ӕгас нӕм цӕут! Мӕнӕн режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ Шаян ныртӕккӕ немӕ бастдзинадыл ис, ӕмӕ Руслан, дӕ хорзӕхӕй, нӕ фӕрстытӕ нын тӕлмац кӕн, ӕмӕ уыцы уый руаджы хъуамӕ мах ныртӕккӕ нӕ уазӕгимӕ аныхас кӕнӕм. Шаян, хъусыс нӕ? آقای شایان روز شما بخیر ما را گوش میکنید؟ ببخشید صداتون ندارم شرمنده. Хъусы нӕ? خب بله. Уӕдӕ мӕ фыццаг фарст. Зӕгъ-ма, Шаян, дӕ хорзӕхӕй, куыд базыдтай ирон адӕмы тыххӕй? آقای شایان این میپرسند که از کجا میشناختید ملت اسی ملت استیا آه بله فهمیدم. حدود 7 یا 8 سال پیش بود. خب من چون خودم علاقه دارم به زبانهای ایران باستان. Иу авдаст азы размӕ кастӕн чингуытӕ ӕмӕ ирайнаг зӕронд ӕвзӕгты тыххӕй. Ӕмӕ уӕдӕй базыдтон ирон ӕвзагыл хабӕрттӕ. Диссӕгтӕ. بفرمایید. و دلیل اینکه من خودم از قومیت لر هستم، زبان مادری من لریه و اینم یکی از زبانهای ایرانیه. Мӕнӕн ӕз дӕн Луристанӕй, мӕ фыдӕлтӕ Луристанӕй рацӕугӕ сты. Мӕ афтӕ Луристаны тырыса куы фенат, мӕнӕ ирон тырысайы хуызӕн у, ӕртӕ хуызы. Ӕмӕ уый тыххӕй махмӕ куыддӕр хӕстӕг уыдис. بفرمایید. اصولا دنبال ایرانی های ایرانی تباران تو جاهای مختلف دنیا میگردم. فرقی نمیکنه، از سینکیانگ چین میخواد باشه تا اوستیا یا کردستان عراق. Уый тыххӕй мыл дам уӕлдай нӕу. Ардӕм зӕронд ирайнаг ӕвзӕгтӕ, ардӕм дзы курдиаг курты ӕвзаг дӕр уыдонмӕ хауы, Иракы чи цӕры, уый, стӕй, дам, ирон ӕвзаг, ӕмӕ, дам, зӕронд рӕстӕджы, дам, уӕлдай дзы нӕй. Руслан, бафӕрс-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ цавӕр ӕрмӕджыты фӕрцы ахуыр кӕны ирон ӕвзаг, цы йӕм ис йӕ къухы? شما از کجا یاد میگیرید از زبان اسی осетия زبان осети از چی کتاب میشناسید؟ بله. ما توی ایران اصلا کتابی که آموزش زبان اوستیایی داشته باشه نداریم. اصلا و ابدا هیچ، اصلا نداریم همچین کتابی در ایران. یه حدود 70 سال پیش فقط یه کتاب نوشته شده. Ныртӕккӕ Ираны ирон ӕвзаджы тыххӕй иу чиныг дӕр нӕй, ӕппындӕр ницы. Фӕлӕ, дам, раздӕр 10 ӕмӕ 30 азы размӕ ӕз дӕр чиныг ссардтон. Мыхуыр чи рцыдис, уый, уымӕ гӕсгӕ райдыдтон ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын. Ага. Дӕ хорзӕхӕй, Руслан, фехъусын ма йын кӕ, ӕмӕ мӕнӕ цы цӕй кой скодтон, ирон фысджыты уацмыстӕ тӕлмац кӕны, зӕгъгӕ, тынг ӕй сардыдта йӕ Хуыцау уыцы хъуыддагыл. Уый та йын куыд бантысти, кӕцӕй сӕ ис? Ӕвӕццӕгӕн сӕ уырыссаг ӕвзагӕй тӕлмац кӕны, кӕд раст бамбӕрстон, уӕд. Шума ке шеърҳои аз забонаси бе забони фарсӣ читур метунид тарҷума кунид? من دنبال ترجمه زبان روسی یا نه؟ از ترجمه های روسی معمولا ترجمه میکنم. خود من زبان روسیم خیلی خوب نیست، اما در حد ترجمه بلدم. Дзуры афтӕ, дам, ну, уырыссагау бынтон хорз нӕ дзурын, фӕлӕ афтӕ кӕм зӕронд ироны хӕст фарсимӕ хӕстӕг чи уый, но фылдӕр уырыссаг афтӕ ӕмхӕццӕйӕ йӕ бон куыд у афтӕ. Руслан, ныр уал гыццыл нӕ бастдзинад фӕуромӕм, цӕмӕй мӕнӕ студийы сымахимӕ дӕр аныхӕстӕ кӕнон, фӕлӕ курӕг дӕн ӕмӕ Саянӕй, цӕмӕй ма цы фӕуа ӕмӕ банхъӕлмӕ кӕса, ӕртӕккӕ ма йӕм раздӕхдзыстӕм. عایشان یکم منتظر باشید و از خانم دکتر چیزی میپرسد از من. Сразы и куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕ. Анжела, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын. Куыд загътон, афтӕмӕй Саяны тыххӕй ӕз базыдтон дӕуӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр, куыд фӕзӕгъынц, дӕ фыны нӕ федтай. Нӕ федтон. Дӕ хорзӕхӕй, куыд уыди уыцы хабар, куыд райгуырди, уый мӕн Ацы хабар та афтӕ рауадис, ӕмӕ уый размӕ дӕр ма дын дзырдтон, Джиоты Енал йӕ цӕрӕнбон бирӕ зоны цалдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаджы, уыимӕ фарси дӕр, ӕмӕ афтӕмӕй куыддӕртӕй уӕртӕ мӕм йӕхӕдӕг дӕр йӕ сӕрбатыл афтӕ уыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ Иналимӕ сын цыдӕр бастдзинӕдтӕ ис интернеты фӕрцы. Интернеты пайдайы хъуыддӕгтӕ дӕр дзы вӕййы. О. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй ныхӕстӕгӕнгӕйӕ Инал радзырдта ирон литературӕйы тыххӕй. Мӕнӕ ацы заманайы дзӕбӕх зӕрдӕргъӕвд лӕппу йӕхӕдӕг куыд загъта, ныртӕккӕ афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзаг, нырыккон ирон ӕвзаг хӕстӕгдӕр у рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕм. Нырыккон ирайнаг ӕвзӕгтӕм нӕ, мӕнӕ мӕ Руслан нӕ бауадздзӕнис мӕнг зӕгъын, фӕлӕ рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕм уый стыр диссаг у, ӕмӕ йӕ цымыдисдӕр цӕуы уый кӕны, куыдӕй афтӕ баззадис ахӕм уавӕры, зӕгъгӕ. Семӕ уӕд мӕм Инал ныффыста, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмӕ ахӕм лӕппу ис, ахӕм ӕмӕ ахӕм уацмыстӕ, дам ын ӕз ну, бауынаффӕ кодтон, сӕ мидис ын радзырдтон. Уый Магадиат Секъайы радзырдта, Коцойты Арсены радзырдта, Плиты Грисы уацмыстӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ, дам, ма дӕумӕ та куыд кӕсы, ну, Къоста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ ноджыдӕр, дам, ма йын цы зӕгъон, зӕгъгӕ, цавӕр уацмыстӕ ма йӕ сардауын. Ӕмӕ йын тынг стыр ахъаз кӕны Инал йӕхӕдӕг, кӕм уын сӕ уырыссагау тӕлмац кӕны цыдӕр, кӕм ын фарсимӕ ӕххуыс кӕны тӕлмац кӕнынмӕ. Афтӕмӕй тынг сразӕнгард кодта ӕмӕ фӕстагмӕ нӕ Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ныртӕккӕ та хъавы, ӕнхъӕлдӕн, Плиты Грисы стырдӕр уацмыстӕм, трагедитӕм бавналынмӕ. Кӕс-ма. О, афтӕ загъта, зӕгъгӕ, чиныджы фаг уал ратӕлмац кодта ӕмӕ, дам, уый мыхуырмӕ цӕттӕ кӕныс, стӕй та уӕд дарддӕр йӕхӕдӕг куыд зӕгъа, афтӕмӕй фӕнды, дам, мӕ цӕмӕй Ираны адӕмӕй сӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕмӕй фылдӕрӕй базоной Ирыстоны тыххӕй, ирон адӕмы тыххӕй, ирон культурӕйы тыххӕй. Хӕстӕджытӕ сын кӕй ис ам, уый. О, уымӕн ӕмӕ, хъыгагӕн, Иран ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзаг хорз нӕ зонынц, стӕй Ирыстон хорз нӕ зонынц. Ну, кӕд ма рӕстӕг уа, уӕд уый тыххӕй цы мадзӕлттӕ аразӕм, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн фӕстӕдӕр. Фӕрсинаг дӕ уыдтӕн, ӕмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ канд ныхӕстыл куыннӕ баззайӕм, уый тыххӕй мӕнӕ практикон ӕгъдауӕй та Практикон ӕгъдауӕй та ныртӕккӕ цы аразӕм, уый дын зӕгъдзынӕн. Тиграны университеты ахуыргӕндтӕ, стӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕндтӕ ахуыртӕккӕ аразынц иумӕйаг проект. Дыууӕ азмӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа ирон ӕмӕ персайнаг ӕвзӕгты фарсикой кӕнын абарстон грамматикӕ. Омӕ уый мыхуыр рацӕудзӕнис ам дӕр, ам нӕхимӕ, Ирыстоны, Уӕрӕсейы, стӕй Ираны. Мӕ сын уӕд ӕнцондӕр уыдзӕнис мӕнӕ ацы лӕппуйӕн дӕр, стӕй иннӕ ирайнаг ахуыргӕндтӕн дӕр, стӕй ӕрмӕст ахуыргӕндтӕн нӕ, фӕлӕ... Кӕд ма мыййаг искӕй бафӕндид? Бафӕнддзӕн, бафӕнддзӕн. О, ӕнӕмӕнг бафӕнддзӕнис. Уӕд фылдӕр базондзысты ирон ӕвзаджы тыххӕй. Анжела, зӕгъ-ма, дӕумӕ гӕсгӕ фӕсарӕнты ирон ӕвзаг ахӕм кадджын цӕмӕ свӕййы иуӕй-иу хатт? Фӕстейӕ аззайынц европӕйаг ӕвзӕгтӕ, мӕнӕ. Ӕгас дуне кӕуыл дзурынц, уыцы ӕвзӕгтӕ ӕмӕ сӕ цыдӕр Хуыцау ацардау ирон Ӕгас ӕвзагмӕ. дуне кӕуыл дзурынц, уыцы ӕвзӕгтӕ сын зындгонд сты. Зындгонд сты, фӕлӕ йер мӕнӕ ды кӕмӕй зӕгъыс ирон ӕвзагмӕ цӕмӕн сцымыдис вӕййынц, зӕгъгӕ, чи сцымыдис вӕййы, уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ ӕртӕ къордыл ахицӕнгӕнӕн и. Фыццаг къорд уыдон сты ахуыргӕндтӕ, уыдон тынг раджы сбӕрӕг кодтой. Сӕ куыстимӕ баст Уый сӕ куыст у, ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ыл тынг ахсджиаг куыстытӕ ис. Ер зӕгъдзыстӕм, мӕнӕ фарон рацыдис Краковы университеты ахуыргӕнӕг Анджей Писович, профессор, уымӕн рацыдис йӕ грамматикӕ, ирон ӕвзаджы грамматикӕ, польшаг ӕвзагыл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Краковы университеты кодта филологтӕн, студенттӕн. Бахатыр кӕ, кӕсджытӕ дӕр уыдаид? Кӕсджытӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ сӕ къорд азы дӕргъы уый касти факультативон курс ирон ӕвзагӕй студенттӕн, филологтӕн. Куыд ирайнаг ӕвзаг, афтӕ сын ӕй амыдта. Ӕмӕ йӕ лекциты ӕрмӕг бамбырд кодта ӕмӕ рауагъта, грамматикӕ дзы сарӕзта. Ныртӕккӕ тынг хорз кусынц ирон ӕвзагыл, уыимӕ йӕ ирон диалектыл дӕр, йӕ дыгурон диалектыл дӕр. Давид Эршлер уыдис уӕм ӕнхъӕлдӕн, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы ам Ирыстоны куы уыдис, уӕд. Уый та Израилы Бершевайы университеты ахуыргӕнӕг. Стӕй нӕхи диссаджы хорз чызг Цориты Еминӕ. Уый та бынтон диссаджы чызг у. Дуне ӕвзӕгтӕ зоны, фӕлӕ уӕддӕр йӕ уидӕгтӕ ныртӕккӕ уый тынг ӕргом аздӕхта дыгурон ныхасы цавды хъуыддӕгтӕм. Дыккаг къорд уыдон та сты полиглоттӕ кӕй хонӕм, уыдон, ома бирӕ алыхуызон ӕвзӕгтӕ чи ахуыр кӕны. Ӕмӕ сӕ ирон ӕвзаг мӕнӕ ацы лӕппу кӕй загъта, сӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ йе ргом аздӕхы, уымӕн ӕмӕ рагон кӕй у, уый. Уый ӕцӕгӕйдӕр диссаг у, мӕнӕ ирайнаг ӕвзаджы иу хай нӕ, йе схъис. Иннӕ ирайнаг ӕвзӕгтӕй тынг ӕмӕ тынг раджы фӕиппӕрд ис мӕнӕ ахӕм Кавказы тынг бирӕ адӕмты ӕмӕ ӕвзӕгты ӕхсӕн. Афтӕмӕй бахъахъхъӕдта йӕ рагон ирайнаг бындур ӕмӕ сӕ йӕ уый кӕны цымыдис. Ӕртыккаг уыдон та сты мӕнӕ ӕвзагон активисттӕ кӕй хонӕм, уыдон. Руслан, цӕмӕй абон канд тӕлмацгӕнӕджы хуызы ма бадай ацы студийы, уый тыххӕй мӕ фӕнды бафӕрсын. Дӕу та цы разӕнгард кодта йӕ рӕстӕджы персайнаг ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ? Уый тыххӕй мӕ ирон ӕвзаг гыццыл ерымӕ зыдтон. Ирон ӕвзаг ирайнаг ӕвзагимӕ хион баст сты, хиуӕттӕ стӕм. Ӕмӕ мӕ уый тыххӕй бафӕндыди нӕхи инязмӕ бацӕуын университетмӕ, мӕ уый тыххӕй бацыдтӕн ӕмӕ ахуыр кодтон уым. Ныр та кусыс? Нӕ университеты нал кусын, ӕртӕккӕ кусын скъолайы ахуыргӕнӕгӕй, дыууын ӕвдӕм скъолайы история ӕмӕ обществойы Ныр федтай историйы ахуыргӕнӕгмӕ абон ам тӕлмацгӕнӕг персайнаг ӕвзагмӕ. Стӕй ирон филологийы факультеты аспирант. Аспирантурӕйы ахуыр кӕн ма ирон Кӕс-ма. Филологийы. Фӕнды мӕ раздӕхын фӕстӕмӕ нӕ уазӕгмӕ, кӕд нӕ хъусы, уӕд. Шаян, хъусыс нӕ? Шаян, гуш микунимара? Хъусын нӕ? Зӕгъ-ма, Шаян, де мбӕлттӕй никӕй бафӕндыд, мыййаг, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын дӕхи куыд фӕнды, афтӕ? آیا شایان کسی از دوستان شما میخواهد هم مثل شما درس زبان ناسی یاد میگیرد؟ در ایران اصولا زبان آسی طرفدار آنچنانی نداره. خیلی از ایرانیا اصلا نمیدونن اوستیا کجا هست. خب البته این خیلی بده. بجز خودم نهایتا من یک نفر دیگر رو پیدا کردم که ایشون خودش زبون آسیش از من خیلی هم بهتره، یعنی میتونه ترجمه کنه اما علاقه به ادبیات آسی نداره. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц Ирыстон ис уый. Афтӕ Ирыстон дӕр ӕмӕ ирон ӕвзаг дӕр. Фӕлӕ бирӕтӕ нӕй ӕмӕ иуртхорд мын ис, кӕй фӕнды уый. Ӕмӕ дам йемӕ уже ныхӕстӕ фӕкӕнын, архайын, афтӕ сабыргай-сабыргай. Ӕмӕ зӕгъӕм, Шаяны нӕ бафӕндид дарддӕр уыцы куыст кӕнынмӕ ноджы парахатдӕр кӕна уыцы зонындзинӕдтӕ. در وقت آینده شما هم میخواهید آن کار کنید؟ بله حتما. ادبیات اوستیا رو من تا قبل از کشف ادبیات اوستیا فکر میکردم که، یعنی فکر کنم همه ایرانی ها این فکر رو دارن که بعد از فارسی بیشترین متن ادبی به مثلا زبان کردی نوشته شده، چون که کردها به 6 زبان مختلف می نویسن. اما رده دوم حقیقتا متعلق به اوستیاست و زبان اوستیایی، رده سوم به کردی تعلق میگیره. بنابراین خیلی مهمه که برای من که ادبیات آسی تا جایی که میتونم به فارسی زبونم معرفی کنم. Ирайнаг ӕвзӕгты мидӕг фыццаг бынат уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр фарси у, уый тыххӕй фарси литературӕ тынг фидар у, рагон у. Дыккаг бынаты цӕуы курдты ӕвзаг. О, курдаг ӕвзаг. О, курдиаг ӕвзаг. Ӕртыккаг, уым, дам, бирӕ куыстӕ ис литературӕйы мидӕг. Ӕртыккаг у ирон ӕвзаг. Кысма. Афтӕ. Саян, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ дӕ куыстытӕ искӕмӕ равдисыс ахуыргӕндтӕй, зӕгъӕм, аргъ сын чи скӕна дӕ тӕлмацтӕн, ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕн? Мепорсан, ағай Шаян, кары шума ке шума аз адабият аси тарҷуме мекунид, бе каси нашон бедахид аз докторҳои забоншинас я каси диге дар ту Иран? کارهایی رو که من ترجمه میکنم از ادبیات آسی معمولا متن اصلی آسی رو به همراه ترجمم به دوستم که آسیش از من بهتره نشون میدم، ایشون چک میکنن، بررسی میکنن و ترجمه روسی رو به همراه ترجمه فارسی به بعضی از دوستان که رشته ادبیات روسی میخونن اما به ادبیات اوستیایی علاقه ای ندارن نشون میدم. بعد از اینکه این از اونا تایید رو گرفتم که این به درستی ترجمه شده، اون رو تایید میکنم و میذارم کنار برای روزی که چاپش کنم. Фылдӕр ме рдхӕрдтӕй чи сты, уыдон уырыссаг ӕвзаджы ахуыр кӕнынц. Мӕнӕ сӕ университетты уым. Дам уыдоны руаджы сабыргай-сабыргай фезмӕлын ӕмӕ семӕ ныхӕстӕ фӕкӕнын, уыдонӕй равдисын, афтӕ ӕмбис ирон, ӕмбис уырыссаг йӕ бон куыд у, куыд уавӕртӕ куыд иумӕ гӕсгӕ. Анжела, мӕнӕн цы Иналы кой кодтай, Джиоты, уый дӕр мын загъта, мӕнмӕ дӕр, дам, бирӕ цыдӕртӕ ӕрбарвиты, зӕгъгӕ. Стӕй мын мӕхимӕ дӕр ӕрбарвыстытӕ кодта цыдӕр хабӕрттӕ. Уый дӕр хорз у. Фӕлӕ, Саян, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ Ирыстонмӕ ссӕуын фӕнды. به نظرم شما باید به, به شهر ما بیایید به جمهوری ما. بله بله حتما، من خودم هم اینو در نظر دارم. امسال یا سال آینده فکر نکنم بشه، ولی سعی میکنم اگر زنده بودم حتما تا 3 سال یا 4 سال آینده بیام به ولادی قفقاز حتما سر بزنم. Афтӕ, ну, иннӕ аз ног азы мӕ бон ӕвӕццӕгӕн не суыдзӕн, фӕлӕ афтӕ иу ӕртӕ-цыппар азы фӕстӕ хъуамӕ обязательно ссӕуон мӕнӕ Ирыстонмӕ ӕмӕ фенон, куыд у цы уый. Руслан, ӕз йемӕ куы ныхӕстӕ кодтон, уӕд мын афтӕ загъта, мит фенын, дам, мӕ фӕнды, уымӕн мӕ, дам, уазал тынг уарзын. Уый цӕг у? از شما میپرسند که قبلا شما گفتید که شما خیلی برف دوست دارید و میخواهید برف ببینید اینجا. بله درست. خب در ایران هم برف زیاد هست، منتها خب بله اون قسمتی که جایی که شما زندگی میکنید آب و هوای شبیه به شمال ایران داره و من دوست دارم برف، حتما به خاطر برف هم که شده میام ولادی قفقاز. Мадам, климат Цӕгат Иранмӕ ӕввахс у, ӕмӕ, дам, Цӕгат Ираны дӕр вӕййы мит бирӕ. Фӕлӕ, дам, уӕддӕр фӕнды мӕн афтӕ Кавказы, да, Ирыстоны мит фенын, афтӕ. Ӕмӕ йын бантысӕд, нӕ зӕрдӕ йын уый зӕгъы, цӕмӕй, куыд зӕгъы, йӕхӕдӕг иу цалдӕр азы фӕстӕ ног азы куыд ссӕуа, ӕмӕ нӕм кӕд мит дӕр руарит ахӕм уазӕгимӕ, нӕ? Дӕ хорзӕх. امیدوار هستم که شما در وقتهای آینده حتما بیایید اینجا و منتظر شما هستند و هم برف ایرستانی ببینید. حتما حتما، من هم همینطور، خودم هم امیدوار هستم که حتما بیام به ولادی قفقاز سر بزنم. Мӕн дӕр мӕ зӕрды тынг мӕ зӕрдӕ зӕгъын Ирыстонмӕ ныццӕуын. Ӕмӕ гайтма стыр бузныг ын кӕй рауӕлдай кодтай ацы цалдӕр минуты махӕн, уый тыххӕй. Мӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ирон ӕвзаг ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ мах куыд дзурӕм, ӕппынфӕстаг, афтӕ уӕддӕр сдзура. شما خیلی تشکر هستند شایان و امیدوار هستند شما مثل ما در وقت آینده میتونید به زبان اصلی صحبت کنید. حتما حتما، من دارم خودم تلاش میکنم که آسی رو یاد بگیرم از منابع روسی و انگلیسی و سعی میکنم، امیدوارم تا 1 سال یا 2 سال آینده به حد مطلوبی از آسی دست پیدا کنم. Мӕ зӕрдӕ афтӕ зӕгъы, ӕмӕ дам англисаг ӕвзаг зон, уырыссаг дӕр сахуыр кӕндзӕн ӕмӕ цалдӕр азы фӕстӕ уже ирон ӕвзагыл мӕ бон дзурын куыд уай, афтӕ. Кӕс-ма, тынг ныфсхаст, бузныг. Бузныг, Шаян. Хели мамнун, Шаян. Хъыгагӕн, рӕстӕг нын нал и, ӕмӕ нӕ хъӕуы нӕ бастдзинадӕн кӕрон скӕнын. وقت ما تمام میشه از شما خدا حافظی میکنند و از آشنای شما خیلی خوشحال شدند. Ӕвӕццӕгӕн нӕ. Цӕй, чызджытӕ йын фӕскадры зӕгъдзысты цы мбӕлы, уый. Анжела, фӕнды ма мӕ хӕрзцыбырӕй, цӕмӕй зӕгъай цӕй тыххӕй. Куыд хъуамӕ пайдаджындӕрӕй ахуыр кӕна фӕсарӕйнаг ирон ӕвзаг? Цы йын бафӕдзӕхсис, мӕнӕ куыд ахуыргонд, афтӕ цӕмӕ хъуамӕ бавнала фылдӕр ӕмӕ йӕ тыхтӕ фылдӕр цӕмӕ хъуамӕ сараза? Дзурыны практикӕйы. Уый пайда кӕнӕн ис интернеты фӕрӕзтӕй. Ныртӕккӕ интернеты ис дзӕвгар ахӕм мадзӕлттӕ, мӕ йын уыдон феххуыс уыдзысты ирон ӕвзаг хуыздӕр базонынӕн. Гъемӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фехъуса абон ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уыцы мадзӕлттӕй спайда кӕна. Сымахӕн та бузныг, Руслан, тынг стыр ӕххуыс нын бакодтай абон, мӕнӕ цы тӕлмац фӕкодтай, уый тыххӕй ӕмӕ дын уӕлдай бузныг. Анжела, дӕуӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, фидӕны стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ цы ног аз ӕрбахӕццӕ кӕны, уый хорзӕх уӕ уӕд. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм не ӕртыккаг къордмӕ ӕмӕ уал ныр та реклама. Нӕ хъӕлдзӕг уазджытӕ дӕр бахӕццӕ сты. Нӕ абоны фембӕлд ӕртыккаг хаймӕ нӕ чызджытӕ дӕр барӕвдзытӕ сты ӕмӕ студимӕ ӕрбафтыдысты. Цӕвиттон, уыдоныл ӕрӕнцад телеканал Осетия-Ирыстоны ног проект амоныны хӕс. Ног равдысты ном хуыйны «Ӕмбалджынтӕ». Уырдӕм-иу мах ӕрбахондзыстӕм хӕлары ном кад ӕмӕ радӕй чи хӕссы, ахӕм адӕймӕгты. Ныртӕккӕ уыцы хорзӕхӕй ахсджиагдӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ а дунейыл нал баззад. Адӕм тынг сӕнӕууӕнк сты кӕрӕдзиуыл, фӕлӕ ма йӕ хӕлардзинад цӕстыгагуыйау чи хъахъхъӕны, уыдон чысыл не сты. Ӕмӕ сӕм сӕ ных сарӕзтой ме мкусджытӕ дӕр. Уӕдӕ бавдӕлӕм ӕмӕ Цъыккаты Альбинӕ, стӕй Берозты Алинӕйӕн сӕхимӕ байхъусӕм. Цы вдисдзысты цымыдисагӕй, уый хъуамӕ мах абон сбӕлвырд кӕнӕм. Чызджытӕ, уӕ изӕр хорз. Де зӕр хорз, Юра. Фарн, ацы студийы сыстадыстӕм дын, Юра. Цыма дзы рагӕй нӕ уыдтӕ, Альбинӕ? Юра, не мбал уыдзынӕ ды абон? Кӕд афтӕ у фӕнды, уӕд афтӕ дӕр Тынг нӕ фӕнды. Фӕлӕ уал, фыццаджыдӕр, цы мӕ фӕнды бафӕрсын? Зӕгъут-ма, уӕхицӕн хӕлӕрттӕ ис? Мӕнӕн ис. Ис, Альбина? Ӕнӕ хӕлӕрттӕй мӕнмӕ гӕсгӕ Юра цӕрӕн нӕй. Хорз, уӕдӕ ма мӕ дарддӕры фарст. Ӕмӕ чызджытӕ сты ӕви лӕппутӕ? Чызджытӕ. Чызджытӕ? Мӕнӕн дӕр чызджытӕ. Мӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, сылгоймӕгтӕ, дам, хӕлар ахастдзинӕдтӕ ӕппындӕр ницы бар дарынц. Уый мӕнг Ӕз уый нӕ ныхас у. загътон. Уый ӕз нӕ загътон, нӕ Мӕ зон. чи загъта, уыдон дӕр гыццыл не сты. Нӕ зон, ме мбӕлтты кой ракӕнон иу Ракӕн. кӕд мын ахӕм фадат ис, уӕд зӕрдиагӕй ракӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн ме мбӕлттӕ сты, куыд мӕнӕ мӕ хотӕ, цыма афтӕ цӕрӕм цӕгӕй дӕр зӕрдӕрайгӕ кӕрӕдзийӕн хуысы хабар исты куы хъӕуа, уӕд ӕз уый амондыл нымайын цӕгӕй дӕр уыйбӕрц азтӕ мыл нӕма цӕуы, ӕмӕ мын ахӕм хорз ӕмбӕлттӕ кӕй ис, уый, ӕмӕ ӕдзухдӕр ууыл фӕхъуыды кӕнын, Хуыцау бахизӕд, зӕгъӕм, мӕ кӕцыдӕр ӕмбалимӕ кӕрӕдзи нӕ бамбӕрстам, зӕгъгӕ. Гермӕ та бафтауин, Юра, Германы, ӕвӕццӕгӕн, хур уӕлдӕф куыд фӕхъарм кӕнына, афтӕ хӕлардзинад та зӕрдӕ. Зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон у, ӕнӕмбӕлттӕй цард у тынг ӕнкъард, мӕнмӕ гӕсгӕ. Альбина, Алина, сымах кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ам базонгӕ стут, нӕ студийы, мах студийы, мах телекомпанийы. Ӕмӕ нӕма бахӕлӕрттӕ стут уӕхӕдӕг? Мӕнмӕ гӕсгӕ мах Альбинӕмӕ куыддӕр фыццаг бакастӕй дӕр адӕймагӕй фӕзоны хорз хорз зӕрдӕйы ахаст ын уыдзӕн ацы адӕймагимӕ ӕви нӕ. Мӕ йӕ Альбинӕмӕ афтӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы куыд адӕймаг, куыд йӕ сылгоймаджы миниуджытӕ ӕмӕ мын уыцы хабар мӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый тыххӕй мӕнӕн Альбинӕимӕ тынг ӕнцон у кусӕн дӕр, ныхас кӕнын дӕр, хӕлариуӕг дӕр кӕнын. Альбина, ды дӕр афтӕ зӕгъдзынӕ? Иузӕрдион стӕм, Юра. Иузӕрдион. Алина, мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ дзуры, цыма гыццыл рынчын дӕ. Тынг. Суазал дӕ кӕмдӕр. Тыххӕй бадыд мӕнӕ. Суазал дӕ кӕмдӕр. Мӕ мын эфир размӕ афтӕ куы загътай, зӕгъгӕ, дам, картӕфты сӕрмӕ уӕддӕр фых картӕфты сӕрмӕ. Кӕм сты, кӕм? Нӕма сӕ фыхтам, фӕлӕ. Хорз, уый хъазӕн ныхас фӕуӕд, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр сымах бавнӕлдтат ӕнцон нӕу ахӕм телепроект кӕнын, фӕлӕ сымах уӕ ныфс уымӕ бахастат ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уый тыххӕй зӕгъат бӕлвырддӕр. Альбина, зӕгъ-ма, цы уыдзӕн программӕйы сӕйрагдӕр мидис, цӕмӕ дзы уе ргом фылдӕр аздахдзыстут? Ома, гъер ног проект ног сезоны скӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд нын уыдис. Иу цалдӕр фадаты нын уыдис, цалдӕр проекты, цалдӕр программӕйы ӕвзӕрстам, хъуыды кодтам нӕ. Фӕлӕ мах фӕнды, цӕмӕй нӕм цӕуой куыд се мбӕлттӕм, хӕларӕй немӕ дзурой, ма цы нӕ сусӕг кӕной, цӕуылдӕрты нӕ ахуыр кӕной нӕ, мах дӕр уыдонӕй исӕм зонындзинӕдтӕ. Гъер арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ кӕимӕ ныхас кӕнӕм нӕ уазӕг, уый фенхъӕлы хуымӕтӕг хъуыды загъта, зӕгъгӕ, нӕ хъуыдыйад, фӕлӕ ӕз та уырдыгӕй райсдзынӕн. Дӕхимӕ фӕнысан кӕныс? Хо, хъӕугӕ хабӕрттӕ. Ныртӕккӕ уын мӕнӕ режиссертӕ равдыстой чысыл раздӕр уӕ фыццаг равдысты цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ уырдыгӕй ист. Куыд уӕм фӕкасти? Уӕртӕ та цӕуынӕм. Куыд уӕм фӕкаст? Ӕнтыстджын рауади уӕ фыццаг акъахдзӕф, Алинӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ Цӕмӕдӕр гӕсгӕ худыс, кӕд исты сусӕгдзинӕдтӕ. Уый хъуамӕ дӕхӕдӕг зӕгъай, уымӕн ӕмӕ афтӕ. Цы фадӕтты куыстам, Юра, уымӕн дӕхӕдӕг уыдтӕ ӕвдисӕн. Радзур ма, Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕз дыууӕ никуыма куыстон, алы хатт дӕр иунӕгӕй амыдтон. Иу хатт куыстон дыууӕ, уый уыди демӕ, Юра. Фыццаг хатт Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр ног аз уыди, кӕд нӕ рӕдыйы. Фыццаг хатт куы рбацыдтӕн телеуынадмӕ амонынмӕ ардӕм, национ уӕд демӕ уыдтӕн. Уымӕй уӕлдай никуал куыстон ӕз, ӕмӕ иунӕгӕй куы кусай, уӕд дзы иу сусӕгдзинӕдтӕ ис. Дыууӕ кусгӕйӕ та, ома ды хъуамӕ хъусай, кӕимӕ кусыс, уымӕ фылдӕр ӕмӕ кӕцыдӕр ӕнкъарай. Ӕнкъарай, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ ууыл ӕз фылдӕр ууыл хъуыды кодтон, зӕгъын, цымӕ Альбинӕимӕ мах куыд уыдзыстӕм, мах нӕ миддунетӕ фӕйнӕхуызон сты. Уый тыххӕй мӕ Альбинӕ уӕзбындӕр у, та фылдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ актерон дӕсныйад скусы, ӕмӕ ӕз фылдӕр ахӕм дӕн. Мӕ тынг тыхстӕн, раст зӕгъгӕ, фӕлӕ Ёс хабар дын куыддӕр ӕнцонтӕй ацыд ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ фыццаг эфирӕн хорз ацыд, стӕй Альбинӕйӕн дӕр уый фыццаг уыди ахӕм Ӕрмӕст цӕстӕнгасӕй кӕрӕдзийы ӕмбӕрстам мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма иу худӕг хабар радзурон, Юра. Радзурӕ. Эфиры размӕ. базондзыстӕм ӕртӕккӕ. Ома, уымӕ гӕсгӕ нӕ иумӕйаг фыццаг куыст иумӕ куыд Стӕй алыхуызон кӕй стӕм, уый тыххӕй Альбинӕ уӕддӕр афтӕ йӕхи йӕ бон у сӕмбырд кӕнын ӕмӕ куыддӕр Ома ӕз цӕттӕ уыдтӕн, комкоммӕ эфир у, алыхуызӕн уавӕртӕ вӕййы, нӕ тыхсыдтӕн ӕппындӕр. Мӕхи бацӕттӕ кодтон. Сӕйрагдӕр у, зӕгъын, сабырдзинад, мидбылты худӕм, ӕндӕр ницы хъӕуы. Алинӕ мын зӕгъы, Альбинӕ цӕттӕ у, комкоммӕ эфир мӕм куы вӕййы, уӕд ма йӕм сахат куы фӕхъӕуы, уӕд мӕ алыварс цы цӕуы, уый нал хъусын ӕмӕ нал уынын. Цыдӕр афтӕ, цыма искуы вӕййын афтӕ. Мӕ ныр комкоммӕ эфир та куыд у, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, алы къахдзӕф дӕр хъӕуы, мӕнӕ импровизаци кӕй хонынц, нӕ хуыздӕр импровизаци у, кӕй бацӕттӕ кӕнай, ахӕм нӕ. Алы къахдзӕф дӕр нӕ хъуыди дзӕбӕх снысан кӕнын. Мӕ дзы цыдӕр таифта йӕ размӕ дӕр бирӕ. Мӕ йын равдысты размӕ зӕгъын, Алина, хъуыды кӕныс, ам афтӕ хъуыди, ам уыцырдӕм ацӕуӕм, стӕй афтӕ ӕрбадтыстӕм, мӕ уый кӕнӕм, комкоммӕ мӕм кӕсы Юра. Ӕмӕ дын мын дзуапп куы нӕ раттид, фӕлӕ мын афтӕ мӕ рӕзтӕ асыффыт кодта. Ӕз ӕй хъусгӕ, ӕз ӕй хъуыды дӕр нӕ кӕнын. Мӕ мын стӕй афтӕ уыдтон да, ды мӕ хъусгӕ дӕр нӕ кодтай, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд дӕ уавӕр куыд уыди, Альбина? Хорз уыди мӕ уымӕй размӕ бафӕдзӕхста Юрӕн дӕр. Цӕттӕ уыдтӕ ахӕм митӕм, нӕ? Мӕ сразы дӕн. Алина, дӕ хорзӕхӕй, уыдзӕн ма дзы ахӕм фӕзилӕнтӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ. Цӕттӕ у Альбина. Альбина цӕттӕ у. Хорз, чызджытӕ, зӕгъут-ма, ӕмӕ дзы уӕ проектмӕ фылдӕр кӕй уӕ фӕнды хонын? Хуымӕтӕг адӕм ӕви уӕддӕр та мӕнӕ зындгонд ӕмӕ адӕм кӕй зонынц, уыдоны? Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ахӕм равдыстытӕ цӕмӕ хъӕуынц, телеуынадмӕ чи кӕсы, уыдоны. Царды цыдӕр зындзинӕдтӕ вӕййы, кӕннод хиирхӕфсӕн хабӕрттӕ фӕфӕнды фенын. Мӕ мах фылдӕр ахӕм равдыст нӕ фӕнды скӕнын, цӕмӕй чи бакӕса, уымӕн йӕ зӕрдӕ барухс уа. Емӕ мӕнӕ чи рбацӕуа студимӕ, зындгонд у ӕви нӕ, уымӕ гӕсгӕ уӕлдай нӕу, фӕлӕ цӕмӕй телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдӕ барухс кӕна, сӕйрагдӕр уымӕ гӕсгӕ. Хорз, ахӕм иу чысыл провокацион фарст. Альбина, дӕумӕ. Мӕнӕ уырыссаг ӕмбисонд куы ратӕлмац кӕнай, уӕд афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, 100 сомы бӕсты 100 хӕлары уӕд дӕ цуры нӕ? Ӕмӕ уӕд абоны дуджы та 100 хӕлары цӕй аргъ сты дӕумӕ гӕсгӕ? Ой, Юра, гьер куыд фӕзӕгъынц, бӕлас куы афӕлдӕхы, нӕ, уӕддӕр фыццаджыдӕр сыхагыл, хӕларыл, дӕ хӕстӕг дӕр дӕм афтӕ тагъд не рбахӕццӕ уыдзӕн, нӕ? дӕ хӕлар дӕ фарсмӕ куыд тагъд ӕрбалӕудзӕни. Фӕлӕ ма дзы ис уым ахӕм фӕзилӕн. Фӕзилӕн. О, бирӕтӕ фӕзӕгъынц, дӕ хъыгыл дын зӕрдӕйӕ фӕрисдзӕнис, зӕгъгӕ, нӕ дӕ фарсмӕ уыдзӕн, фӕлӕ дӕ циныл цӕмӕй бацин кӕна, уый алкӕйы бон нӕу. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у. Се ппӕт нӕ зонынц, нӕ зӕрдӕйӕ бацин кӕнын иннӕ адӕймаджы хорз циндзинадыл, хорз хабарыл. О, уый у тынг сӕйраг. Сымах дӕр ӕвӕццӕгӕн ууыл ахуыр кӕндзыстут уӕ равдысты. Алинӕ, зӕгъ-ма, ӕмӕ уӕвгӕ ӕхцайӕн сӕ бон у фехалын хӕлар ахастытӕ? Ис. Йӕ бон у. Сахӕм цауты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд у хабар, ацӕргӕ нӕма дӕн, фӕлӕ Цалдӕр хатты загъта. Уый хъуамӕ бахъуыды кӕнат. Фӕлӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй, зӕгъӕм, алы уавӕртӕ кой ӕмӕ иу адӕймаг ӕхца куы равзара царды, уӕд иннӕ адӕймагӕн уыцы фӕндаг, йӕ фӕндаг куы нӕ уа, уӕд сӕ бон уымӕ фӕхицӕн уой. Афтӕ дӕр вӕййы. Сӕ цард куыд равзардзысты, уымӕ гӕсгӕ. Нӕ дуджы хца бирӕ бынат ахсы. Ӕмӕ кӕд уыцы фӕндагыл цӕуӕм, уӕд ма дӕ Алинӕ иу чысыл акъахон. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ раздӕр знӕгтӕ рахонӕн кӕй уыди, уыдонӕн сӕ бон фӕстӕдӕр хӕлӕрттӕ суӕвын у, дӕумӕ гӕсгӕ? Зынтӕй. Знӕгтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕгӕр хъӕрӕй ныхас дӕр фӕуӕд, фӕлӕ, зӕгъӕм, нӕ уыдысты, кӕрӕдзимӕ зулцӕстӕй кастысты. Уый мӕмӕ гӕсгӕ адӕймаг цавӕр у, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕн зынтӕй, кӕмӕндӕр ӕвӕццӕгӕн ӕнцон. Хер, Юра, цыфӕнды куы уа, уӕртӕ хосы гӕххӕтт афтӕ куы акъуыбӕрттӕ кӕнӕм, нӕ? Фӕстӕмӕ йӕ слӕгъз кодтам. Бынтон лӕгъз уыдзӕни, куыд уыди, афтӕ? Нӕ уыдзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уыдзӕн. Кӕс-ма, цы взагӕй дзуры? Ӕрхъусӕм ӕм. Хӕлардзинад дӕр афтӕ уыд. Ага. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕй кой кӕнӕм, ууыл сымах дӕр уӕд проекты ахуыр кӕндзыстут. Кӕд ӕй раст бамбӕрстон, уӕд кӕйдӕр дӕнцӕгыл. Афтӕ у? Нӕ, Юра, бынтон раст ӕй не мбарыс. Нӕ проекты ӕрмӕст хӕлӕртты кой нӕ кӕндзыстӕм. Махӕн просто нӕ студимӕ йӕ къах чи рбавӕра, уыдон махӕн уыдзысты куыд хӕлӕрттӕ, о, ӕмбӕлтты цӕстӕй сӕм кӕсдзыстӕм. Ома сӕм нӕ зӕрдӕ раргом кӕндзыстӕм. Йӕ ном дӕр ын уымӕн афтӕ, нӕ? О, ӕмӕ ма йӕ номы уидаг ис ӕвӕрд балджын ныхас. Уый дӕр бамбарын кодтам, нӕ нӕ фыццаг равдыст, уый та цӕмӕ гӕсгӕ Миййаг исчи нӕ фехъуыста. Ногӕй фыццаг равдыстмӕ бакӕсут интернеты фӕрцы. Уый нӕ сайты, нӕ телекомпанийы Нӕ сайтмӕ бацӕут ӕмӕ бакӕсут. Фӕлӕ миййаг чи нӕ фехъуыста, бамбарын ӕй кӕнут ноджыдӕр ма. Альбина, бамбарын ӕй кӕн. Цӕмӕ балджын адджинаг нӕ ирон балӕй конд. Чи нӕ уарзы Ирыстоны, ахӕм нӕй махмӕ гӕсгӕ. Адджинагмӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбырд кӕнынц нӕ, мӕ мах фӕнды мыдыбындзытӕ адджинагыл куыд ӕмбырд кӕнынц, афтӕ, цӕмӕй нӕ равдыстмӕ дӕр хӕларӕй, ӕнӕзивӕгӕй цӕуой ӕмӕ ардыгӕй дӕр зӕрдӕрухсӕй цӕуой. Гайддӕр ма. Чызджытӕ, зонын ӕй, эфир размӕ уӕм цалдӕр хатты уӕ кусӕнуатмӕ бакастӕн ӕмӕ хом дӕр раст мӕнӕ уӕ иннӕ равдыстмӕ, куыд фӕзӕгъынц, уӕ компьютертӕ цӕхӕр калдтой ӕмӕ цыдӕртӕ мыхуыр кодтат. Монал хъыгдарӕм, уымӕн мӕ телекомпанийы куыст афтӕ у, ӕмӕ ам рӕстӕг куыддӕр фӕстӕ раззайы ӕмӕ ма уӕ кӕд мыййаг кусын хъӕуы, зӕгъгӕ, уый тыххӕй уӕ ныр фӕндараст кӕнӕм. Бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ уӕ сусӕгдзинӕдтӕ кӕй раргом кодтат, гъе уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй цӕмӕ тырнут ӕмӕ цы нысантӕ сӕвӕрдтат уӕ размӕ гъе уыцы телепроекты, уый уӕ къухы бафта ӕмӕ уӕ адӕм бауарзӕнт. Юра, махӕй, мах номӕй дӕр дын зӕгъӕм стыр бузныг, нӕ? Ӕмӕ кӕд абон Алина изӕры рады стӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Юрайӕн дӕр ӕмӕ ӕппӕт телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъӕм, цӕмӕй сӕм рады слӕууой уарзондзинад, бӕркад ӕмӕ ӕппӕты ахсджиаг ӕнӕниздзинад. Стыр бузныг. Ӕмӕ нӕ телепроект бауарзой адӕм. Стыр бузныг уын. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ равдыст. Иу историон цауы тыххӕй ма. Нӕ равдысты кӕронбӕттӕны абон у кинойы райгуырды бон. 1895 азы 28 декабры Францийы цӕрджытӕ дыууӕ фсымӕры Огюст ӕмӕ Луи Люмьер сарӕзтой дунейы фыццаг хатт адӕм кӕм ӕрбацыдысты, ахӕм киносеанс. Ӕфсымӕртӕ сын равдыстой цалдӕр цыбыр кинонывы. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, кадрты поезд вокзалмӕ куыд ӕрбацӕйхӕццӕ кодта, афтӕ, дам, адӕм удхауд фесты. Сӕхицӕн фӕцӕфтӕ уӕвын ӕмӕ поезды бын бахауынӕй фӕтарстысты, ӕмӕ уымӕн. Фӕлӕ уыцы тасӕй ссыдысты, фӕстӕдӕр Ленин ӕппӕтӕй ахсджиагдӕрыл кӕй банымадта аивады уыцы хуызы кинойы ӕвзартӕ. Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм паддзахад ӕмӕ кадр чи нӕ бауарзта. Бирӕтӕн та ма сси сӕ царды нысан дӕр. Афтӕ Уӕрӕсейы, стӕй Уӕрӕсейы чысыл, чысыл хай Цӕгат Ирыстоны дӕр. Нӕ киностудийы цы сӕдӕгай кинонывтӕ систой, уыдон ныр сты аивады къӕбицы зынаргъдӕр ӕвӕрӕнтӕ. Ӕмӕ ныр кӕд республикӕйы кинотӕ исыны хъуыддаг фӕсыкк, уӕддӕр та йын кӕд искуы бантысид йӕхиуыл схӕцын. Ӕппынфӕстаг, фӕндгӕ нӕ тынг кӕны. Нӕ иу фӕнды тыххӕй ма зӕгъдзыстӕм. Ног азы къӕсӕрыл стӕм ӕмӕ йемӕ цы хуыздӕр бӕллицтӕ бӕттут, уыдон уын сӕххӕст уӕнт. Зыны мӕ уӕззау рауад, цы афӕдз нымайы йӕ фӕстаг бонтӕ, уый. Чи ралӕудзӕн, уый хуыздӕр йеддӕмӕ ӕвзӕрдӕр ма фӕуӕд. Уыимӕ уырныны баст уыдзысты уӕ куывдтытӕ дӕр. Гъемӕ уын сӕ дунескӕнӕг дзӕбӕхӕй айсӕд. Ахӕм уыдис нӕ абоны фембӕлд. Райсом ацы студийы уыдзӕн уырыссагау дзурӕг амонджыты бар. Цыппӕрӕмы та афӕдзы кӕронбӕттӕн изӕррады. Йӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъдзӕн Моргуаты Лада. Ныр та уал хӕрзизӕр. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм ӕрмӕст ныр ног 2012 дыккӕгӕм азы. Ӕнӕниз ут!